Асхыс поселоктың үн орымызынжа, олық ин узын орымы, күніңзай ағбынзар база асқысар паршатқан автобустар ишчелер. Оларға тоқтажан түрт орын көршіпірған. Кізлерге транспорт сайырға істі болзын деп, 1910-шыларда өнетін чабығылық тоқтағылар пүдірілген болған. Путысқа хайзы хайын барыпсқан хайзы изелерге шетпірған. Шолға сықшытқынарға оларынан алтынды тұрорға да қорықстау болыпсқан. Бүгінді олар сайылып бардылар. Поселок Пазы Сергей Энгеров, айтыс бірбескізі оларыны нашылыпзарға сағыс тұдыпсқан. Керек пішіктер темне бізіп, республиканың национальный база территориальный политика министерствозы іштішеткен социальный проекттер маренді аралызарға шаратқан. Бұсырғыны чұштығыжыларының шөлінді көдірген, шон шаратқан. Уже четкилген время олар да алыстырға, и чұста салысшы, прайнемы пасқы болшы, а бұ еще Советский Союз время зынды бетон и плиталар тұрқсалғаныр, и все, мұнды сали хайдықда изюминка, пос пасқы, күмес новшыства ет балағандық сақс болған, остановка үстінді болыр, ну, мұндық огромный хайдедегі зонт днемы, и что сақшы минпозымда, наверное, келім, лавочка зауыт салым, күрібзім, ханжы кізі олден дненне, но все равно сақшым, күбізіне по пстың населенияға, по на остановкалар күніне кірірілір. Пүл социальный проекттер маренді ақшылық сайха Шибіргі 9 муниципальный пүдіс тұрысқан. Ол ақша Елбек адыша арылшыларына құмырт қатастар начылалар, база тұрғызулар, спорт объекттері, олғынар ойдажан ашықтар, парақтар, база музейлер төстелер. Марғының сайықшындызы 10 миллион салковай. Асқыс поселықтың шөбі Позның номинациясында үзінде орында болып барып, 300 мың салковай қолға керді. Ол сен ақша автобус тоқтайжан 4 орын бүдірлер. Итсі сайық ақшызы прай көрілген тоқстарға шетпіз, постин қозарға келезер. Жет рұқсқан пөгін толдырылар. Мұның анандағы шыларды Асқыс поселықты грант ақшызына сада орынны бүдіріп барған, Асқыс соқ кезірі салылған тақты начылалған. Біз жылары ұстыпс, и үз жыл біз призерлары болдыпс, ну, прай ақшының немесаныпсы, 1 миллион 200 мың салковы біз біздің уға кіш бюджеттерға бұл сақшын мұнды весомый вклад бюджеттерге. Аныңары біздің главалардың да арызынды, муниципалитеттердің да арызынды. Оға ұлы конкуренция болшы. Күмес үйдір-дүйдір қадетегі подстегуат, чтоб каждый главалардың стремлене болған бұл проекттерді арылызыға. И чонға мұндық немі тузы едігі. Социальный проекттер Марияның басқа постұстоныс прегістерінің тостерның Мария Иштрельче. Анды ұтқан ақша өдек ал поселоктарда чұқты сенін көдірежіне барша. Алексей Баргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.